Tuni le. Kai le guai, noteng tawh cidam a kimuh theih nading Topan vai hun lem hong gelsak ahih man nakpi takin lungdam hang. Topan minthanna tang ta hen. Inah youth camp tawh kisai inah tutung zekai kha ing inah in vai a lem le senpi ngai ding i sak leh ei gel dan ahi lo na khempeuh na na om in Pasian inah vai hong gelsak in dawimangpan zong ama Pasian nasep ding tampi tak zong thei, tua kawmkawm inah ama i buaisak theih loh ding Pasian inah na khempeuh lampi teng honsak in thupha hong pia hi. Topan minthanna tang ta hen. Inah lungdam hang. Khangno Pasian thu a duh, Pasian thu a deih, Topa maipha a zong nuam mi hizah kong muhkhak teh angtang mahmah ing. In Malaysia hi ta leh, America hi ta leh, paiteh khangno vive hi pian in Pasian thu a delh pen, tuhun pen khangno hun hi pian inah, hun nunung ciangin khangnote inah mangmuh inah in kamsang ding ahihna thute Lai Siangtho in hong gennate tun a tangtung toto ding uh hi to ta ahih maninah, bangbang in zong tutung inah hih i camp tawh kisai in kuate in a hamphatna ngah ding hiam cih leh a deih a lunggulh, mite i sawl le mite i zot man hi lo, Topa deihna taktak tawh hong paite inah Pasian Kha Siangtho lawnna nuntakna thak ngah ding. Ahi zong tua sung pan inah mite i pai mana, lawmte pai mana, hun awng khat peuh hih lai-ah va beisak ning e cih mawk tawh i pai a leh ei tung panin Pasian nasepna tampi kimu lo ding. A hangin bang hiam cih leh ei mi pen Pasian thu a kiza ngiat, gupna thu i cih zong a kitel mahmah. Ahi zongin updan zong um mah napi in ahi a piangthak thei lote, Jesu kua ding si kici inah, ei kei a dingin ci-in, tua leh kuaten gupna ngah ding ci amah umte, tua leh Jesu ei a ding si inah en a um miten gupna ngah dingin, tua ciangin tua na um hiam ci-in um mah ing. Ahi leh na piangthak hiam cih leh na piangthak lo ci zel. Tua dan bang dinmun a haksatna a tuak vive khangnote hi inah, tua ahih man tua i lasin pen Kha Siangtho aw, kei hong lawngin mate, Kha Siangtho hih munah guah bangin hong zu in, mei bang kuangin, huih bangin ah hong nungin, Kha Siangtho aw, hih a keu mate nuntakna khatvei nangmah in hong thaksuaksak in ci-a, tua Kha Siangtho bek mah in gupna hong pia thei, Jesu hong musak, hong theisak, hong umsak thei ahih manin, tua Kha Siangtho lamen kawm inah hih nuntaknate sungah Pasian thu ngai ding hi hang. Tua ahih manin tua dingin Topa i nuntakna hong lawng in, mah hoihna Topa in musak thak ta hen. Cih mah bangin a tawm hong kimeihset ding inah, kei ka min Zam Sian Lal hi inah, in ka pianna pen Bukphil khua ah piangin, ka khankhiatna Champhai, Mizo gam sungah khangkhia inah, ko unau nga pha in pasal nih numei thum pha inah, in ka naute teng Pasian thupha tawh dam kimin, kei nuai a lian pasal hi inah, aman zong zi nei khinin ta thum nei inah, ciang a nuai kik a numei hi inah, amah tu laitak nungak hi in, Mizo gam sung mah Saitual, Rulchawm a kicih munah missionary inah hi, US a te sponsor nasepna tawh tu laitak a sem hi in, tua ciang nuai a tegel numei mah hi in, amau tegel in zong pasal nei khin uh inah, in Aizawl mah om ka unau inah, tu laitak Aizawl ah om kimin, ken zong Pasian thupha tawh ci ni inah, zi khat bek mah na na nei inah, in tua tawh ka lawmnu pen Kaptelte hi inah, in amah Kaptel a piang, Mizo gam Champhai mah khangkhia, in tua pana kiteng hi inah, in Champhai ah kiteng in, tuate Pasian na pen Aizawl ah in ka kiten kum mah unah Topa na sem in, tanu nih le tapa nih Pasian in a hong pia in, u pen ka hih mah bangin nu le pa tawh Aizawl ah tu laitak omkhawm in, ko innkuan pen Tulaitak member 10 pha in, tua dan bangin Topan innkuan khatah mah hoihna hong musak in, nu le pa banah zi le tate in ah thu ngetsak in, hih bangah Topa nasepna kalsuanna a hong kithuahpih in, ko Aizawl ah Jerusalem AG pawlpi hi in ah, 97 a a piang pawlpi hi in, ahi zong kei pen 2003 ah pastor na na sem in, Salom pawlpi pen tua Bowling Green a om Sia Thang Za Kap, hih lai hong pai ngei diam a, amaute pawl i phuh hi in, ci amah zong pastor sem masa penpen hi in ah, amah khit ciang pastor nih in sem kik in, tua khit ciang kei hi in ah, pastor thum, suangthu dan hi leh suangthu thum tungah kei a kinga hi in ah, tua dan bangin Topan kalsuan pen pawlpi tulaitak inn 106 kim pha in ah, member pen 500 val deuh kipha in, tuate Pasian in zong biakinn zong hong pia khin in ah, 2013 kum in ah biakinn ding cinin tai inn that nga Topan hong pia in, tu kum in ah tai inn that nga pen that nih, a tunglam pen that khat suah in ah, biakinn kikhop theih nadingin tua dan bang bawl in, ei Kawlgam pan sumbawl hi ta leh nasem ding hong paitote i hong kikhop napi pen hi in ah, tua sung panin Topa kithuahpihna tawh in, tulaitak hunbit Pasian nasem pen thum kipha in ah, assistant pastor kei nuai-ah khat om in, tua khit ciang evangelist in, tua teng tawh kithuah khawm in, tuate ordain sia ahih leh ordain sia li, kei tawh mi li pha in, tua dan bangin Topan pawlpi ah hong kalsuanpih hi cih tua thuma in ah i theih ding kei hong kimeihset kha masa hi in ah, kei pen Sia Lal No hong kici in, ka sangkah lai un ah Sia Lal Pu hong ci uh in ah, a hiang nu le pa hong sap dan, Lal No hong ci uh pen tu dong a kizang to suak hi in, hih lai-ah Pi Dawta panin ka sangkahpih honpi khat om cih zong ka theih teh ka lungdam mahmah in ah, amau tawh kum pawlkhat kah khawm to in Topa kithuahpihna tawh, tua dan bangin Topa nasepna tampi tak va mun tutung in ah, cinin ah hih cia kong kalsuanna pen kizom to in, nung in ah Vapar khua ah crusade bawl in, nipi khuavak Aizawl ang ciah in, ni nih ni in ah Mali ah va pai in zan thum ka nupa un ah va tam in, sun thum le zan thum tentan va pia in, Sani ni in ciah in nipi ni nitak lam in tung in ah, nipi khuavak ni nih ni in Tamu paisuak in ah, Tamu panin ah zingsang nipi khuavak zing in ah hong dingkhia in, Aizawl pen ni nih ni zingsang nai 3 pawl in tung in, hih lai pen ni nih ni mah sun 12 kim in ah Aizawl pan dingkhia in, tuni nung tung thei pan cinin ah Delhi ah sun khat in tua dan bang va tawl ngah in ah, hun nuam khat va ngah ing cih tua a masa in hong pulak hi ngei. I pulakte Topa minthanna hi ta hen. Guai, ei teng pen kua teng piangthak nai lo, na khutung lam sin vua ci leng, a lam ngam tak zong om lo kha ngai thei maw. Piangthak teng ci leng zong i vekpi in zong lam khin ding. Ahi zong i pianthak loh lam pen kuaman hong theihpih ken cin ei le ei kithei ding. Tu hun ah pen piangthak lo cih pen khetmi nawn lo a kituat ta. Tua ahih manin a hiang piangthak lo pen a dil a om, ei guakin om lehang i nuntakna a lauthawng kikte, lunghihmawhna hau. I nuntakna sungah thu khat peuh om le patau in buai in piangthak nuam in i nuntakna tua dan bang a om kik zelte kihi in. Tua ahih manin i et teh bang tawh ei pen kinem zel hiam cih leh, i kikhop hat ciang piangthak a kikoih in, i hat nawn loh teh piangthak lo a kikoih pah in, thu tawm khat ngen zo pian leng ei pen khami dan a kikoih pah in, a hiang ngen zo nawn kei lehang pen ei pen hell khuk sung kitunna kik zel in ah, Lai Siangtho sim zo lehang nuam kisa napi in, i sim zawh loh teh i nuntakna pen a keu dan bang kituat in, tua dan bang nuntakna a om tu hun ah, Ei minam sung bekah hi lo, minam khempeuh ah tua pen a piang thu ahi ve. Ahi zong tua sung panin ah pianthakna i cih pen a taktakah i theih dinga gupngah piangthak i cihte pen kuate hiam cih leh, tun numeite in numei hihna kithei in, pasalte in pasal hihna thei in, tua i tel bang lianah gupngah i kitel ding a thupi ahi ve. Nang kitel hi loin na sungah hong telsak Kha Siangtho a om kul hi. Tua in ah na nuntakna tua na telna in nang hong khamuangsak in, na nuntakna sungah lungkimna, lungdamna tua in hong pia to in, na sung panin tua in ah bangci dinga thunget nopna hong pia in, Lai Siangtho sim nopna hong pia in, kikhop nopna hong pia in, a hiang tua pen dam in ah hong kiam kik in, hong kiam hanga tua a bei hi loin, i nuntakna sungah tua dan bang kilumlet kawikawi hi. Ahi zongin ah Tapidawte i nuntakna sungah haksa mahmah pan bang hiam cih leh, gal kinei in, lang kinei in, tua i langpa pen dawimangpa hi in ah, tua pan pen thu um lo mi pen tua zah a khem luat tangtang ding a tuat loin, amah a sa hi lel ahih manin ah hoih zong sawm lo a hiang, tapidaw mite ahi zongin, tapidaw ahi nuam mite lungsim a nawngkaisak dinga na sem ni lo ahih manin tuate hangin ah i nuntakna sung haksatna hong piang thei. Ahi zong i lungkham loh nading bang hiam cih leh, tua Pasian ompihna pen dawimangpan bangzah takin hong nawngkaisak nop hangin, i kim i pam ah vantung mite in gupna i ngah nadingin ah lam hong na sialsak veve uh hi. Halleluiah. I kha mit bang kihong hen la hi leh, ya i banga i AC tung khawngah in hih i sound box tung khawng, i naipi tung khawngah dawi gilo honpi khat bel om teptap dinga um kai ve. Ei hong nawngkaisak nuam, i thuzak ding teng buaisak dinga na tampi tak sem dinga na om. Ahi zongin ah Pasian ompihna leuleu zong tuate i om, hong om mah bangin ah, amau zong hong na vil gige vantung mite zong om veve ahih manin, tua ompihna pen i ngah theih nadingin ah, i kha mitte kihong a Topa tawh hun pha i ngah theih nadingin Topan thupha hong pia ta hen. In cinin ah, tuni-in ah gupna thu zing le thai le Nipi ni ciang hi ven maw. In tua teng i theih bangbang kikumto ciatciat in, tuate i kawmkal ah i haksatna a om a leh tuate kikum khawm in ah gen khawm ni in, i kikupkhopna tungtawn ah kong dawn theih loh om a leh siapa nong huh hen la. In tua ciangin ah ei a theih a dang i om a kihuh khawm in, tua dan bang tutung pen bangci dinga i haksatnate sung khawm ding Topa mai-ah maw. Keima mai-ah hi loin Topa mai-ah i haksatnate sung khawm ding, Topa kiang mah i nuntakna tung ding. Tutung in ah nidanga i nuntakna ngei bang ahi lo, Kha Siangtho in a thak nuntakna hong pia dingin, a lungdamsa in Topan hong gualzawhpih dingin. Halleluiah. I nuntakna tua a thak nuntakna tawh hih leitung khantohna tampi tak om ta leh tuate khempeuh i buaisak zawh loh dingin ah Topa Kha Siangtho tawh tonkhawm a na a semkhawm dingin ah tua tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Bangbang ahi zongin ah in Rom a lian 4 a neu 5 hong phen sin ua leh. Rom a lian 4 a neu 5, tua tawh bul pan dih ni ei. Rom a lian 4 a neu 5-na. I muh a leh kituakin ah simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Tua thu pen tu tunga i suahtak nading lampi, Topan honsak nading, Topan a kammal ei a dingin ah sathau hong nilhsak ta hen. Pasian maipha ngah nadingin ah nasepna suang loin upna a suang mipa pen mimawh kim lai dik cihna a ngah nadingin, amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna a sansak hi ci ahih manin ah, tu tungin ah sanggamte, Topa maipha i muh nadingin ah gamtat pha hong suang kei un. I hoihna, i diknate, tuate tawh Topa maipha ngah nadingin lampi kingah lo hi. Kingah ding hi leh Jesu singlamteh tung hong si lo ding hi. Nang gamtat pha tawh siamtanna ngah theih hi henla, na hoihna, na diknate tawh Topa tawh kikhawl thei ding hi henla hi leh, Jesu sih kul loin nang gamtat pha tawh Pasian lungkim lel ding a, ahi zongin na gamtat pha khempeuh in ah zong Pasian hehsak, Pasian lungkimsak ngei lo. I siat gamtatna khempeuh le i hoih gamtatna khempeuh Pasian lungkimsakna ngah zo ngei lo ahih manin, tuni-in ah mi khat pen Pasian maipha a ngah nop leh a nasepna suang kei hen. Upna hong bulphuh hen. Tua hong bulphuh nak leh amah pen a mawh kim lai, dik hi ci-in ken ka sang ding a ci Topa ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in tua pen na nuntakna sungah limtakin na na len inla, dawimangpa'n gamtatna lo tawh koici-in ah piangthak thei ding na hiam hong ci den kei ding hi. Na pangah hong huau in, na ngaihsutna sungah na hong sem kha ding. Ahi zong na sungtawng panin ah Kha Siangtho in ahih leh upna bek hong ci-in, tua upna tawh kalsuanna pen Topa in i nuntakna sungah na hong seppih ding hi cih pen tuni-in ah a thakin pulak nuam hi hang. Tua ahih manin gamtat pha tawh kuamah in gupna kingah zo lo. Ahi zong tua gamtat pha pen na nuntakna sungah gupna a ngah mite in ah hanciamna hi loin, i neih i sungah om tua thu pen tu tungin ah damdamin ah sinto in ah hun lakhawm ding ahih manin ah, in Topa kammal ah tu tungin ah khatvei paikhawm in Topa hoihna enkhawm dih ni leh. Piancil a lian 1 a neu 1-na hong simsin vua leh. Piancil a lian 1 a neu 1. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi ci hi. Hih pen bang kici? Vantung. A nihna ah hih pen bang kici? Leitung. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Pasian na khat peuhpeuh a piansak takte a hoih a kicingin Topan piangsak a, a etteh hoihsa mahmah in kilawmsa mahmah hi. Tua ahih manin vantung le leitung Topan a piansak khit takteh bang piangsak kik dingin ah i lamen a leh, vantung mite bang hunin Pasian bawl? A kipat cilin Pasian in vantung pawl in leitung zong pawl hi. Tua khit ciangin ah a neu 2-na en suk leu cin, khatvei sim kik sin vua leh a neu 2-na. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Simsuk lai. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tuipi tungah Pasian kha, Pasian huih a nung hi ci ei ve maw? Tua ahih man hih thu pen mun pawlkhat ah bel gap theory ci-in ah, a hiang hih gap theory lian pen bangci dinga kilim paipih khol lo hi napi-in ah, ahi zongin ken ka paipihte gupna thu gen nading a hoihsa lua mahmah ka hih manin ah tawm hong gen beh kawm ning in ah, vantung le leitung Pasian in bawl in a bawl takteh vantung in lim le mel nei lo ci loin, leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi hi a, tuipi tung tengah khua mial bikbekin tua lai-ah Pasian Kha Siangtho huih, Pasian huih a nung hi ci ahi ve. Tua ahih manin Pasian in a bawlsa na hi napi-in bang hangah hih in lim le mel nei lo hiam? Bang hangin Pasian Adam le Eva bawl in a bawl mite tungah siatna tungin lim le mel nei loin hoihna themkhat zong om nawn loin Pasian gal suak mawk hiam cih leh, tua pen a susia khat om ahih manin ah, i nuntakna sungah Pasian thu manga ne in, ne kei in cih thu Topan a piak laitakin ah, thuman lohna tungtawnin mihingte siatna omin Eden huan pan hawlkhiatna a om mah bangin, hih lai mun santakah vantung pen a ngeina bangin koih a, leitung ahih leh a hoih lohna thu a neu nihna sungah hong gen kik ahih teh, hih lai munah hih leitung a siat ma-in ci dih ni. Leitung in ah, Pasian in leitung piangsakin, hih leitung zong siatna khat zong nei nai lo. Piancil a lian 1, a neu 1-na le a neu 2-na kikalah vantung mite bawl hi ding hi ci-in ah misiam pawlkhatte in ah na kan uh a, tua ahih manin vantung lah a ngeina bang, leitung zong a ngeina bang hoih mahmah in Topan bawlin, tua a bawl khit takteh vantung mite bawl hi ding hi ci-in ah kingaihsun. Vantung mi nam bangzah om? Nam thum, gen vo le. Khatna ah, ha? Vantung mi, angels i cihte nam thum om mede. Gen vo le. Michael. Nihna ah Gabriel maw? Thumna ah Lucifer. A dang om lai na? Om nawn lo maw? Bangbang ahi zongin ah, Columbus ah vantung mi nam thum om in, a yang ken kong gen beh lai ning e aw. Seraph, Seraphim kici zong maw? Ngana ah Cherub i cihte. Hih teng sung panin ah vantung mi nam nga pha in, Michael i cihte pen bang nasem? Galkap mede. Saul, galkap. Pasian galkapte suak uh in ah, galkapte. Gabriel i cih pen bang? Lungdamna thu tangko mete in sawltak ci ni aw. Pasian i sawlna bangbang Pasian thu tangko thugen dinga a sawltak in. Lucifer i cih pen worship. Worship i cih ciangin zong worship leader ci ni aw. Worship makaipi. Seraph i cih pen kuate? Ei tu lai dan hileh worship backup te pawl maw? Pasian a phat ngiat worship backup te pawl. Cherub i cih pen kuate? Pasian tokhom cingte. Vantungah Pasian tokhom, kumpi tokhom a cing pawl maw? Tua ahih manin hih teng khempeuh pen amau panmun ciat nei-in amau sep ding ciat a semte. Tua ahih manin tuni-in ah pawlpi sungah zong khangno makai omin, WM makai, nupi makai omin, tua banah pawlpi upa zong omin, sia zong omin, i panmun ciat, i panmun ciat i septeh pawlpi sungah kilemna omin, kithutuahna piangin. Tua ahih manin vantungah hih tengin zong amau sep ding khempeuh hong sep takteh vantungah daihna omin, nopna omin, kilemna omin, kithutuahna om ahi ve. Tua ahih manin bangbang ahi zongin ah Michael nasepna pen noptuak deuh ci-in Gabriel in ah zuit, hanciam kei, langpang kei ci om lo. Amau sep ding ciat tek hong sep tak uh teh tua munah i kilemna hong piangin, thuhoih thupha hong piang a, tua tungtawnin ah na lianpi tak kisemin vantungah daihna lianpi piang hi ci. Ahi zong tu tungin ah i theih nop pen bang hiam cih leh hih Lucifer tangthu pen en nuam hi hang. Lucifer i cih pen kua hi a, amah koici dan bangah hong piang a, koici dan bang na sem a, bang dinmunah Pasian in koih hiam cih tua en nuam hi takteh Ezekiel a lian 28na hong en dih vo le. Na mu hia? Ezekiel a lian 28, a neu 12na panin en suk dih ni le. Ezekiel a lian 28. 12 panin hong simsuk vo le. Nidang lai-in ah bangci, mi kicing etteh pha khat na hi a, pilna le hoihna tawh na kidim hi. Sim lai. Pasian Eden huan sungah nang na teng a, suang manpha nam khempeuh tawh na kisem hi. Gukna. Tua a nuai-ah en suk lai vo. Tua i nuai, tua table sim den ciang sim ni maw? 14 pan. Sathau a kinilh bang e, kherubte nang hong kicingsak a, kherubte kicingsak. Ka mual siangtho tungah, siangtho tungah nang na teng a, a te zaizai suang manpha, zaizai suang manpha lakah nang na vak kawikawi hi. A nuai simsuk lai. Gamtat siat ding na kipat ma-in, na suah tunga kipat, na gamtatna khempeuh paubanna khat beek om lo hi. Gamtat siat ding na kipat ma-in, na suah tunga kipatin paubanna khat zong na nei kei hi ci. Tua ahih manin dawimangpa pen gamtat siat ding hong kipat ma-in a tungah paubanna khat zong Pasian in mu lo. A neu tunga kipatin, a neu tunga kipatin gamtat siat ding a kipat ma in ama tungah Pasian paubanna khat zong mu lo. Tua zah dong khop a mihoih ahi ve, Zenoah hih pa. Tua ahih manin hih pa pen mi kicing ngiat, kicin cih takah kicing zong, a pong zong cing, a tha zong cing, na khempeuh ah amah pen kicingin etlawm. A sam zong a tuam a puah leh zun se kul lo. A mai zong sinute nuh a, ahih kei leh makeup a tuamtuam tawh bawl kul se lo. Mai phiat tawmtawm, zingsang mai phiat a hanawt cih zong a kul hi se lo. Na khempeuh amah pen a omdan bangbang pen a omdan hi pah lelin hoih pah sitset lel. Tuni ciang dong a bang hang a mai phiat a, i samte hiat a, mai nuh, i samte bawl a, i hih pen bang hang hiam cih leh, dawimangpa a kicing etteh pha, a neu tungah gamtat siat ding a kipat ma a, ama nuntak sia hi nawn lo. Hong gamtat siat khit ciang ama zia nang tungah hong tuh man a mai phiat a kul, sinu nuh a kul, tanakha nuh kul, miatman bulh kul. Nikten puan silh zong hih dan bang i silh, i kizep, i kipuah a kul. Hi in, ahi hang amah hun lai-in a kizepna bangbang pen na khempeuh kicing ngiat. Nui le la hoih, pai le la hoih, a omdan na khempeuh kicing, etteh pha ci lai, etteh tak ngiat. Tua nuntakna zah a Pasian in hih Lucifer pen a na zem hi ve aw. Bang hangah tuni nang le kei in kemkah kul a, Pasian thu gen kul hiam cih leh, a kicing etteh pa, pa in ah, pa lungtang lungkim nading gamtatna hong gamta ding ahi kim lai-in, a hoih lo gamtatna hong gamtat khak takteh, tua dawimangpa i lungsim zia na tungah hong kiluahsuk takteh, Pasian lungkim nadinga tua lampi man i tot theih nadingin, bang lampi hiam cih tua i theih kul ta ahih manin tuate hanga kem a kah hi zaw hi ven. Tua ahih manin tua i kemkah nang tawh kisai a, bang hanga ei misia suak a, bang dinmun a om hiam cih i theih nadinga tua thu a kigen ahih manin, dawimangpa Lucifer i cih pen, dawi a suah ma-in Lucifer min pua-in, Lucifer min pua-in, kicing, etteh pha, etteh tak, na khempeuh ahihna khial, hihkhial, semkhial, kisuikha, khuptuk, thaltuk, pheituk cih peuhmah nei ngei lo. Hihkhelhna khat zong om ngiat lo. Manlah lua-in kisuikha gawp cih zong om se lo. Ahihna bangbang pen hihkhelh om lo. Tua ahih manin hih zah dongkop a Pasian in zem a, hih zah dongkop a Pasian in thupha a piak. Nambat thumna ah, pilna le hoihna tawh ci lai. Pasian pilsak, Pasian hoihsak ngiat. Pil cih taka pil, amah a dem zo ding pilna lamah kuamah om lo. Vantungah Michael-te sangin zong pilzaw, Gabriel-te sang pilzaw, a iang amau pilzawkna cih pen vantungah kilang loin amau a ciatah pilna om, amau dinmun ciatah Topan tua dan banga pilna pia. Pil ngiat, hoih ngiat. Tuni tana i nuntakna sungah hoih i cih peuhmah pen hoihna in kidem, hoih nuam, pil nuam, cim nuam cih lungsim khempeuh pen dawimangpa tung pana hong piang, i luahsuk, tua khempeuh pen i luahsuksuk ahi ve. I kisep, i kipuah zong a thudang hi loin, i pil nop man, i hoih nop man, tuate na na hi in. Bang hanga zi nei khinsa, pasal nei khinsa, kipuah kizunzun lai hiam? Ei hong it khat nei khin hanga, ei hong ngai khat nei khin hanga, a bang hanga ei kipuah lai? A dang hi loin, hoih cih peuhmah pen i lungsim sungah kikoih ngiat e. Min hoih ung ci le ki-ut. Min pil ung ci le ki-ut. Tua lungsim pen tuni ciang dong kipilsak, midang sanga pilsak zawk, i kampau pan, i gamtatna pan tua lungsim nuntakna pen ama sungah i pu, den cianga i gen ding i pu hong suahna hang pen, i pupa i ama i character limlim pen hih dan bang na hi photphot ahi ve. A zia a tong hih dan bang na na hi in. Tua bek hi loin Pasian in na na pakta mahmah in, leitung bekah Eden huan na om loin, vantung nangawnah zong Pasian in Eden huan na na koih ve aw. Vantungah Pasian Eden huanah nang hong kitengsak a, ci lai. Vantung mi a dangte pen Eden huanah Pasian a tensak thu gen lo. Nang na hih leh Pasian Eden huan sungah na teng a. Ei zong nidang lai-in Pasian Eden huan leitungah a tengte hi a, tua Eden huan pana hawlkhiat hi-in, bang hanga hawlkhiat hiam cih leh, i pupi Lucifer lungsim i nuntakna sung i puak takteh hawlkhiat hi-in, a hiang Pasian in a tapa Jesu tawh hong kihawlkhiatna mun Eden huanah Topan hong lutpih kik sawm a, tua dingah amah hong kikham a, nuntakna hong pia Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna pen Pasian in tua dan bang dinmun a hong koih sawmna pen tu ma pekin Lucifer zong hih dan bangin ah Pasian Eden huan sung kitengsak, suang manpha nam khempeuh tawh na kisem. Suang manpha nam khempeuh cihte tua lai bangzah kigelh ahia leh? Suang manpha nam bangzah om? Nam? Ha? Nam kua? Simsin vua le na bangzah, bangteng kici ahia leh? Tua sang ngeih zaw in sim vo, kituakin, khat, nih, thum. Carnelian, topaz, jasper, chrysolite, sapphire, carbuncle le emerald suang manphate nangma kizepna hi a, kham tawh a kibawl kizepna tampi tak zong na nei lai hi. Hihte khempeuh nangmah adingin na suah ni-in a hong kibawlsak ahi hi. Tua ahih manin dawimangpa pen suang manpha nam khempeuh tawh kisem. En suang manpha i cihte suai sung bulh khat bulh lehang, khi khat ok lehang zong hoih kisai veng maw? Suang manpha i cih pen manpha ngiat. Tua ei Kawlten seng cia mate diamond i cihte pawl. Tua dan bangte a kizem zote bang pen bangci dinga, bang zahtaka hau dinga kituat hiam cih kigen zo lo. Tulaitaka eiten i bulhte pen hih kham khawh i cihte hi na, suang manpha. A iang ei a pen diamond cihte hi zo nai lo. Emerald te, topaz te, carbuncle i cihte pawl pen ei kizepna hi zo nai lo. Suang manpha tua dan bang ei muh theihte pawl suai hi bekin, diamond i cih nangawn zong a kimu, a muh, kizem cih thadah muh zong kimu zo lo hi mawk ai. Tua man tulaitaka leitung sumbawlna ah a lian penpen bang hiam cih leh hih suang manpha nam tuamtuam tawh a sumbawlna hi ai. Tua man tua dah zah dong khawpa ama min suang manpha tawh sumbawl in, a iang amah pen a kizepna ah Pasian in koih pia hi mawk. Ei zong hi leng kiliansak mah lo dia maw taw. Suang manpha tua zah dong khawpa Pasian in zem a, ahi zong i theih dingah bang hiam cih leh, ama ah a om ahih banah a kizem, a kizem tawm ahi ve. Kizep tawmna limlim pen bang hiam cih leh hong zem khat om cihna. A zem khat om in, tua a kizem pa in a zem pa pen hong langpan teh tua lungsim a hoih lo hi photphot ahi. Tua ahih manin mihing i nuntakna sung kizem i cih limlim pen a ngeina hi den, ni khat ni ciang kizem lo thei. I sam kang lua in ah, sam vomza nuh lehang, vom suak cih om tuan lo. Sam hong khang in, hong khan takteh a kang hong kidawk leuleu in, tua teng tawh sam vomza zut kik zel kul. I mai khatvei powder i nuh a, khatvei makeup tawh i bawl sitset pen i khantawn a ding kimang cih om lo. Tua ahih manin i nuntakna sungah kizem tawm le kipuah tawm cih pen zunzun kul, puahpuah kul, suang manpha tawh kizem pa zong a kizep khatvei kizepna pen ama nuntakna kizep nadingah Pasian in tua a piak pen zun le puah a kul mipa hi cih pen hih lai munah a kimu ahi. Sathau a kinilh kherubte hong kicingsak a ci lai. A taktaka hih kherub i cihte pen Pasian tokhom a cingte hi na. Seraphte na, seraphimte na Pasian tokhom kimah siangtho, siangtho, nang na siangtho hi, siangtho, siangtho. Na, na, na. Na, i sa ngei hia? Siangtho, siangtho ci laisak dan mah. Seraphte zong Pasian phatna mai-ah pen siangtho, siangtho ci-in Pasian na na pahtawi den uh hi na. Tua pahtawina pen amau pia den in, a piak kawmkawm uah kherubte in Pasian tokhom cing ahih manin, tua a cinna kimah vantung mite in siangtho ci-a a na piak dente ahi ve. Tuate nangawn Lucifer kicingsak hi mawk. Tulaitakin ah i gam kumpipa Donald Trump bang zah a kicing ding. Security pen sah taka, bit taka na khempeuh kikoih ding. Mun khatah pai leh ama mai-ah a pai nading mun khempeuh pen kisiansuah in, tua kisiansuahna munah galkap palikte in limtaka cingin, na hoih lo ama kaplum thei le susia thei ding na khempeuh pen ama a mai-ah na khempeuh na vil na hah siang ngai. Tua leitung kumpite nangawn tua dan banga kicinga vang nei-a, a vang neih mana tua dan bang kikoih, amah zong vang nei-a Pasian koihin kherubte a cingsak ngiat. Amah a susia thei ding le a nawngkaisak thei ding na khempeuh tuate lak pana Pasian in hum ngiat. Hih zah dong khop a vang kipia tunglamah a om pa Pasian in hih pa amah i puah le zun a kul mipa hih dan bang dinmun a Topan koih in, ka mual siangtho tungah nang na teng a, Pasian mual siangtho tungah kikoih khin. Ahi hang hih pa in Pasian koihna ah lungkim lo. Pasian in koihna ah lungkim lo, Pasian i zepna le puahna lungkim lo. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah i hih bangbang a lungkim lohna pen dawimangpa sia. Pasian in koih dan bang lungkim peuh le hang mihing pawh i ci a dam dih dan ci zel ka hi ve. Ei lungkim loin a bawh theih teng bawtin, a heuh theih teng heuh khia in, tulai bangah pasalte sang numeite bang cidam lo pha deuh ahi ve. Natna hau deuh uh, kawngna, taina, thakuina, a tuamtuam nei uh. A hang a dang hi loin a bawlpa Pasian tungah pasalte sang lungkim loh hau zaw uh. A lungkim lo pen amau a kam uh tawh gen loin a gamtatna uh tawh pia. Bawh kul lo teng mitmul teng zen pheisak uh in, kul bangbang a heuh phei uh in, Topan a hoih ding bang lian a koih hi napi-in ei lungkim loin puah phei in, hihte bang ui bangin ngau nuam pha deuh ei, ui bangin hua peuhmah ei, eite pawl mah. Tun numeite bang pen en leucin a le nuai mul khawng bang botkhia ngai uh in a, tulai dan lo a kituat in, pasal in zong tua bang kingaihsun in, ko pasalte in bel a om bangbang omsak lel in, tua dan bang khempeuh a taktakin Pasian in a kulsa lo hileh numei khempeuh a koih lo ding ahi ve pah lel a. Ahi hang a om denna pen a om ding a hoihsa. Tua man a tak Pasian in na bawl limlim pen a om dandan in omsak leng ming a kicidam lo ding ahi. Nek ding hong cihte ne dingin, nek loh ding cihte ne lo dingin a, i omdan bangin lungkim siam ni ci lehang tua pen mihing a i cidam nading a Topan gelsak ahi ve. Leitungah nidang tawh kizui a tun pen kikhansih tektek in a, tua i khansihna pen thudang hi loin Pasian hong bawlsa dan bang lungkim lohna i hauh luat teh, i etteh pen en i model pen Jesu zang nawn loin kuate zang hiam ci leitungah pop star te khawng ettehpi a tua dan bang nei a i hih takteh, footballer te pawl etteh a i neih takteh, amaute kizopzia hih dan, mi tampi tak nuntakna tua i etteh takteh i nuntakna lungkimna kimu zo loin tuate hanga kemkah a kul ahi ve. Ei a pen bangci dinga, a phadiakin ei Zomite bang minam dangte tawh kibang zo lote hi na. A hangin bang hiam cileh ei a pen i tunlam pen i deihzah pha zo lo. Minam dangte sanga neu zaw hamtang. Min zin pen teng le kilawm ngiat, en teng le hang, kilawm veve, kilawm dektak. Min a sam uh sausak le kilawm in, amau pen a sam a sau ciang, tom suah tuan loin en i sam hawi leng kitom tektek. Pasalte. Min khat peuhpeuh a sam sansakin, thosakin, pheihiatin, tohiat kei ta le amau kilawm tektekin. Ei a pen tua dan bang hih lehang mate kekseu mahmah bangin kibang thei lo. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah pen i etteh ding pen leitung mi hi lo, i model ding pen Jesu. Ahih nak a, amah lampi i tot nak a le tua munah lungkimna om pan. Tua ahih manin Jesu in pen a puatham kizepna tawh hong pattah loin sungtawng kizepna tawh hong pattah hi ve. Tua Jesu a etteh pawlpi peuhpeuh kiniamkhiatna om in, kilemna om in, ki-itna om in, kithutuahna na khempeuh om in. Ahi hang leitung vai i tai a, Midangte in zong tua ci hi, tua pa tua ci, tua nu tua ci, ci-a tua dan bang tawh i nuntakna i kikam takteh ki-itna om thei nawn loin, kilemtheihna om nawn loin, hih pa i lungkim lohna bang i nuntakna sung hong kituh khak, i hong let luat ciang innkuan sung nangawnah i nu kizahtak thei nawn lo, i pa kizahtak thei nawn lo, u le nau nangawn zong kilemna ki-itna om thei nawn lo. Ahi hang Jesu in hong kalsuanpih sawmna ahih leh sungtawng kilemna hong pattah in, nu itna hong theisak in, pa itna hong theisak in, u le nau sanggam ki-itna hong neisak in, lawm le gual ki-itna hong neisak in, siate zahtak dan, upate zahtak dan, biakna sungah kikhop zia, biakpiak dan zia, na khempeuh ci le sa a hoih lam hi loin kha lamah Pasian a lungkimsak lungsim tawng kithoihna Topan tua dingah hong pattah sawm a, na hong sem na na hi zaw. Halleluiah. Tua ahih manin tua pa i Pasian hong pattahna sungah tom ta lehang, sang ta lehang, vom in ngo ta lehang, i sam kinin kil ta kei leh, thau in gawng ta lehang, na khempeuh ah ka Pasian hong koih hi, hong piak hi cih theihna hong pia in, Topa khekhap zuihna sungah khansihna om loin, depression om loin, ei le ei kimuhdahna om loin, i nuntakna sung lungkimna tua hong guan ahih manin, tua lungkimna hong gotna pen hih pa in hong susia nuamin, amah Topan hih zah a zep banga nang zong hong zem nuam ahih lai-in, hih pa in lampi hong sikkhelh takteh, ama zia khempeuh na ut a ut kei zong nang sungah hong kituh pah in, tua hong kituh nuntakna pen Jesu in singlamteh tungah tua khempeuh hong paihsak in, tua hong paihsakna pen nang in gamtat pha tawh, hih pa i gamtatna, a sawmdatna khempeuh tawh a tuh ahi lo, original dan ahi lo a hong gamtat tak ciang i nuntakna sungah lungkimna hong piang thei lo ahih manin, tuni hih thu pen Pasian mual siangtho tungah kitengsak in, ama tenna, Pasian omna tektek amah zong kikoih. Tua nangawn lungkim zo lo. A te zaizai suang manphate tungah nang na vak kawikawi a ci lai. Suang manpha te zaizai in sual kiphah in, a bang zutna, inn zutna khempeuh suang manpha. A tung hi ta leh a kim i pamna khempeuh suang manpha te zaizai tua tungah amah vak kawikawi a hiang lungkim tuan lo. Ama lunggulh bang hi nawn lai ding sanggamte. Na nuntakna sungah lungkimna na neih lohna pen a dang hi loin na pa zia ahi ve. I pa, i pu dawimangpa Lucifer i zia lungkimna nei lo. A hoih thei bang pen a Pasian hong semin. Tua ahih man tuni in ah ei pen Pasian bawlsate hi-in, na ngei a nu, na ngei a pa khat hoih kei na cih leh Pasian a gensia hi pahpah in. I mel pen tuni ciang dong kei zong hih ciah kong vakvak teh ka mel bang khat zong mu nai lo hi ngei. Nu ma, ma Pasian lal nong tawh kibang kei mahmah hi lo maw le ka cih ding kuamah mu nai het lo kai. Pasian pen designer ahih dan, a siam dan. Ei tawh a kibang kuamah leitungah khat zong om lo. Om lo ahih mana kei pen hong zatnopna om in. Ya, Kam Mung zong a zatnopna Topan om in. Kibang lo a hong bawlna pen hong zatnopna a tuam tek. En pen mi ka ti Pasian a kizatte en eng pong mawk in ah. Tua dan man mun sese Topan nang zat sawm hi tuan lo. La siam khat hong pai le la siam nuamin ei guaka hih thei bang sa in an buka awng awng thapai in. A hiang hong sawt, hong paina uh pen hong sawt sawt le a sawtna ciang mangngilh kikin i siam nopna teng bei in. Mangpau siam mahmah, lai siam mahmah, mipil mahmah hong pai leh mipil hih utin, a hiang pil nadinga i hun piak kulin, zan hah pian, zan men pian kulin, lup hak kulin, thawh baih kul ahih ciang en tua teng lel zel. Ei pawl pen lum hak napi hangin zingsang pen tho hak sem. Kikhawm le hang la tung hakin a hiang ciah baih nuam. Tua dan bang tawh thuah khawmte. Tua ahih manin i nuntakna zia pen tua dan bang hi himhim phot ahih manin i pa, i pu, i pu i suan le khangte i hih dan hong kilang lua mahmah hi. Tua ahih manin Jesu in ahih leh i hihna bangbang lungkim dinga amah hong pai. Dawimangpa gamtat zia khempeuh a susia dinga hong pai. Ama zia nang tungah hong tuh dinga na hong sem. Halleluiah. Tua dinga hong kalsuanpih nuam Pasian hi ve aw. Jesu hong pai kei peuhmah leh guai, mihing pen i nuntakna sung kilemna a om loh dih dan, lungkimna om ngiat lo ding. Tua lungsim pen zong tun dawimangpa'n hong tuhtuh pian ahih teh, nidang lai sang tu hunah mi tampi tak depression a nei om. Amah le amah kithat, mawtaw tawh accident, amah le amah kigui awk, kenah tuak, tuipi tungah tuak, ahih kei leh amah le amah gutui dawn, kithat, thau tawh kikaplum, a tuamtuam mi tampi tak tua dan a pianna pen a dang hi loin, tu hunah hun nunung sungah dawimangpa in mite peh ding zongin humpinelkai hawk bangin ah na hong sem, hun nunung cih thei ta. Ahi hang nang hun nunung ahih lam awlmawh lo. Nuam na sak dandan dingah na tai-a na va pai takteh, tua munah lungkimna in nang hong dawn tuah loin, lungkhamna in nang hong dawn tuah ciang tua pana taikhiat nang thei lo. Tua no America omte bang, hih banah na pai nading dang a nuamzaw mun dang om nawn lo. Khuadang. Australia cin i ci leng hih lai sangin sensang lo zaw deuh kha mai thei, tung nai lo i teh. America kana leitungah sensang om lo. Tua ahih manin a banah na pai nang uh om nawn lo ciang, no a dinga Pasian na neih kei uh leh na lawhtak ding uh pen a dang hi lo, depression ahi. Lungkimna, sinkhamna, lungkhamna, lungnopna zong dingin, games kimawl dingin, lungnopna zong dingin, casino a pai dingin, lungnopna zong dingin, night club te a pai dingin, tua lai-ah zong Pasian na om tuan lo ahih manin a sawtna teh nang le nang kihuatna bek hong tung dingin, pilna zong mah lecin Pasian tawh kop lo pilna na neih leh leitung lungkimna mu tuan lo ding. A sawtna ciang na hih ding pen bang hiam cih leh, na zi tungah, na pasal tungah, na lawm ngaihte tawh lungkimna nei nawn lo dingin bang piang ding? Homosexual hong piang ding. Tua hong piang sawnsawn leh Pasian na tungah heh tektek ding hi mawk. Tua man sanggamte, na pianthak kei leh nang a dingin lampi dang om nawn kei ve aw. Lampi dang om nawn kei ve. Tulaitak bang no gam khangtona sungah om in, na khempeuh na vanzat uh sensang ngai. Mun khempeuh na nek na dawn uh hih ci zaw deuh le limin te cih dang om nawn lo. A lim penpen na khempeuh ne. Ei gamah ko buh le meh mah na ne in ah, buh pen tampipi mah ne in, no hih lai-ah buh tangah meh ne in, meh pen no buh a zangin. An tampipi na ne vo, ei lamah kicin. Ei la hih lamah bel no meh tampipi na ne vo kicin. I pau dan zong kibang nawn lo. No pen buh zong mu nawn mel lo. Na duhte uh pen bang hiam cih, khangnoten pizza i cihte pawl mate, a tuamtuam mang ante mah, hamburger khawng, McDonald khawng limsa in. Tuate pawl pen ma lamah ko pen bangci dinga, a min nangawn zong a kisa ngei nai lo. Lawn zong kilawng ngei mel lo. Tepno hih lai-ah nek cihtakin nete hi-in kibang nawn lo i tatsia. Tua man tuni-in ah tua dan bang khantohna sungah om eite pen, dawimangpa in zong ama nuntakna a hamphatna Pasian hih zah dong kop a zem, a kalsuanpih lai-in lungkimna taktak zong lo a, a bawlpa Pasian hong langpang a na hong sep takteh, Pasian in ama dinmun panin koih nawn loin khesukin koi lai tunna hiam? Tunin sanggamte, nang zong hih lai mun panin Pasian awlmawh vet loin America leitang hong tunpih Pasian na mangngilh khak leh, Europe gamte dan bangin, America pawlpi pawlkhatte bangin i biakinn hong hawm dingin, biakinn hong hawmte i sung biakinn zong hong hawm dingin, Hih biakinn hong hawm peuhpeuh le bel i nuntakna pen zat nang bei hi mawk ta ding hi ve. Kiman nang nei nawn lo ding. Lungkim nang nei nawn lo ding. No zong kei sang tampi in tel sa ni uh cin, leitung vai-ah a pai en mah le uh cin, America leitangah lungkim nading zongah a vak kawikawi nungak tangvalte lungkim nading themkhat zong a mu lo vivete. Tua man tuni-in ah tua Jesu hong gupkhiatna thu pen a hun lai-ah na zon, a hun lai-ah na kan mengmeng kei leh nang a dingin ah ni khat ni ciang hong pial kha lecin, taikhiat theih nawn loin na nuntakna hong sia peuhmah leh, tua hun ciang na thumthum zonga, na kiko zonga, a pian theih nawn loh hun hong tung kha ding ahih manin, tu hun pen bang hun hiam cih leh hehpihna hun ahi ve. Hehpihna hun. Hehpihna hong bei leh bang hun hong piang ding hiam cih leh hehpih loh hun hong tung ding. Hehpih loh hun hong tung peuhmah leh tua na tutkhopihte tawh tukhawm nawn lo ding. Kihehpihna bei ding. Ki-itna bei ding, kikhualna bei ding. Nupa nangawn zong i lup khopkhop zong a dang hi loin, i tut khopkhop zong a dang hi loin, innkuan khat i ten khop zong a dang hi loin, hehpihna Kha Siangtho a om lai man ahi ve. Tua Kha Siangtho vanah kilato leh hih leitungah hehpihna om nawn lo dingin Antichrist i cih pen a hingtangah hong kilang dingin, a sungah dawi Lucifer i cih Satan hong lut dingin, hih pa in tu laitakin bangmah kampau khia ngam nai lo, tawmtawm a vang hong kilangsak bek hi pan napi in, den ciang amah a khampa Kha Siangtho hong kilak hun ciang a ut banga kam hong pau ding, a ut banga hong nak khia ding, hong sang khia dingin, tua hong sankhiat ciang cina teng dam ding, misi nangawn hong tho ding. Tampi takin hih pa pen Khazih hi mawk lo hiam, Messiah hi mawk lo hiam ci-in hong zui ding. Tua na zuih nak le nang tungah 666 hong kitat ding. Tua pa hong pai hun ciang biakinn khempeuh ah ama lim hong koih dingin, a lim pen hong nak thei dingin, hong tang thei dingin, tua aw hih pen tua hi mawk lo hiam ci-in tampi tak hong zui ding. Tua khempeuh hong zuite pen na taltang tawh na khutpek tungah 666 hong kisuang ta ding. Tua hong kisuan hun ciang nang pen tichia koi a dingin hell gam tung dinga nang pen ciaptehna a ngah hi ta ding. Tua ahih manin ciaptehna i cih peuhmah pen na tungah tua hong tun khit nak leh kinawt phiat mit thei nawn lo. Israel minamte Topa in ah Sabbath tawh ciamteh in, piangthakte Pasian Kha Siangtho tawh ciamteh in, piangthak lo den a hong tung dingte, khon hih hun khit ciang tung dingte pen 666 tawh hong kiciamteh in, Lai Siangtho sungah ciaptehna nam thum om in, tua ciapteh nam thumte sung pana nang le kei in a manpha pen Kha Siangtho ciaptehna i ngah theih nadinga kem a bawl hi ta ve. Kha Siangtho ciaptehna na ngah kei leh 666 ciaptehna ngah thei ding. Tua ciaptehna pen koici pian ding hiam? Na talah laitui tawh, marker tawh 666 hong kigelh ding hi lo. Tuate pawl hihte tawh hong kigelh leh bel khut tawh phiat thei, a phiat zawh kei leh suang nawt, kinawtna tawh phiat thei maw? Tua dan bang tawh. Ahi hang tua hong kiciapteh nadingte pen tua no in ah bangci dingah credit card na nei uh a na kuih ciatciatte kul nawn lo ding den ciang. 666 na tung hong tun nak leh sai khempeuh van na lei uh ciangin ah credit card kuih kul nawn lo. Na khut, na taltang tawh tua hong kimuh nak leh nang i na credit sung pan kidok pahpah ding hi lel. Sum a cash a puak kul nawn lo. Credit card puak kul nawn lo. Tua khempeuh tawh na lei thei, na zuak thei hi lel ding. Tua pen den ciang, zing ciang, thai ciang piang pah ding thu ahi aw. Pasian mi siangthote laktohna hong piang peuhpeuh leh tua pen thakhat thu a mitphiat kalah hong tung pah ding. Koi pan kipan ding? Ka upmawhna America pan kipan a um lai kai. Khangto luan hi uh ciangun hih lai panin na khempeuh hong kipan zaw kha thei. A hiang tua bel maw, in kigen khin thei tuan ken, ka upmawh ka gen pak sai hi na. Le tun Pasian hih zah dong khop a a zep Lucifer i cih pen bang lungtang nei ta hiam cih en khawm kik ni. Isaiah lian 14, a neu 12. Isaiah lian 14, a neu 12. Hong simsin vua le. Ei, en dih vo, nang khuavakta zingsol. Khuavakta zingsol. Babylon kumpipa aw, nang vantung panin leitungah bangci kiatsuk na hiam? Hih lai-ah Babylon kumpipa pen tua hun lai ulian mahmah, mi kiphasak le tua dan bang a ompa tawh kigentei bek, a taktaka zingsol, morning star, Lucifer a genna. Lucifer aw, nang vantung panin bangci kiatsuk na hiam? Hong sim dih vo le ban. Kiphuk pai, kiphuk a ding lai, hoihtaka ding, hoihna, kicing etteh pha, pilna, hoihna, Eden huan, suang manpha kherub, Pasian mual siangthote tungah teng, a te zaizai suang manpha tungah kivak kawikawi sak pa, hih pa pen hih khempeuh nei nawn lo ding kiphuk pai. Tua ahih manin tunin sanggamte, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Paunak a lian 16 a neu 18na sungah, mi khatpeuh a puk ma-in kiphatsakna piang masa hi, ci ahi. I pawlpi sungah zong en en leucin mi hong kiphatsak pianpian nak leh puk dekdek hi ci leucin khial lo ding na hi ve. Tua ahih manin kiphatsakna pen pai masa hamtang. Nungakte nong kihoihsak pian vua le bel pasal a mu lah ding cihna hi phot ahi. Kihoihsak lote maw, mi in pakta khol lo, mo ding mah, zi ding khawng mi in deih lo lo ahi. Melhoih mahmah kiniamkhiat, pau, kampau nem, mite tawh kilem thei. Tua dan bang lungsim hong neiten pasal hoih mu zaw in, hoih hong kisa pian a, hong kiletsak pian a, a paidan nangawn ah, tua dan bangah hong hih pian le bel a valval ding tei maw kai. Hoihna tawh pasal a kimu hi loin kiniamkhiatna tawh. Tua mah bangin pasalte zong lai hong simin, sang kah in, hong pil in, hong cim in, siate hong dem nuam pian in, amah sanga midangte hong thupisak zaw nawn loin hong kiliansak pianpian ta. Sum tawmkhat hong neih toh tak ciang a kampau hong khel pian. Midangte tawh kithuahkhop ding hong hamsa pian. Tua dan bang mite pen a puk ding hamsa het lo cihna hi maw kai. En leucin leitung kumpi gamah mi kihisak, mi kiliansak, Saddam Hussein te nangawn zong nakpi taka kiliansak a, hih pen kizo nawn kenteh cihte nangawn zong a bukna mun tawng pek pana America galkapten kaikhia zen uh a, Osama bin Laden nangawn World Trade Center susia zo zah dong khop a, tua zah dong a thuneihna a neipa, leitung gambup in kihtak cihtak a kihtak a dam lai tengah mi pen galmuang taka a omsak lo pa pen a hun a cin ciang hong kiphuk pai lel ve aw. Leitungah kumpi lian mahmah Hitler a kicite nangawn hong minthang mahmah in leitung gambup ah hong zo in tua dan bang nakpi taka na hong sep hang a hun a cin ciang hong kiphuk pai veve. Kawlgam kumpi Ne Win i cihte bang, ama hun lai-in hau lian thupi na tampi tak sem zo, Kawlgam buppi uk zo napi in a iang hong sih teh mi za nangawn amah a sihna ah a paikhawm ding mi hamsa hi ci mawk ahi. Tua ahih man tunin ute naute, Pasian kiang pana hong pai nuntakna bek mahin hong kiniamkhiatsak in. Halleluiah. Mi piangthak taktakte kiniamkhiat, Jesu lungsim nei, mite tawh kipawlkhawm thei. Leitung gambup ah tuni ciang dong Khristiante bang hanga khangto le Khristiante bang hanga i nuntakna kigualzo den hiam cih leh kiniamkhiat tektek i hih manin. Ei hong langpangte kisukse lo. ISIS te, Al-Qaeda ten Khristiante hong that, nakpi takin hong bawlsia. Mittuamin a ngawng uh sattansakin, thau tawh kaplumin, tua dan bang mi tampi tak a bawlsiat uh hang. Khristian ten i galte do ding, thauvui thautang tawh cih tuni ciang dong kuamah kipankhia nai lo. Bang hangin? Jesu hong hilh dan hi lo. Na galte it in, nang hong bawlsiate ading thu ngetsak in ci ngeungeu ahih cianga, tuni tan tapidaw ten kuamah kithuk lo. Tuate hangin tun tapidaw khang tektek. Ko lam banga bang thu za kei uh hiam cih leh, tua ISIS ten mi thah cih tak a hong thah pen mihau, milian, mipil, misiamte piangthak ziahziah mawk ahi ve. Mi nautang, mi ngeina ten bel a khiatna thei khol loin om lelin, a hiang mihau taktak, sum le pai tampi nei napi a khamuanna a nei lo, lungkimna a mu zo lo, tua dan bang mite in ISIS ten a mi a thahte uh a et uh ciang a ngawng uh ki-at in, Jesu sang ding maw sang lo ding, sang ding cih leh a ngawng atsak in, guam sungah kikhia suk in, next in a dangte pai kik in, lauh mel pua vet lo a sih ngam khawng a muh uh takteh, hih Khristiante sungah thusim om hi ve aw, hong ci uh in. Camping crusade hong pai nawn, pai lam ngaihsun, tua lamte amau thei tuan lo ahih ciang Lai Siangtho hong sim pah. Khristiante Lai Siangtho hong sim takteh nuntakna a kicing Jesu hong mu in tua pan hong piangthak uh ahi ve. En bel Lai Siangtho sim nuam lo in camping crusade khawng uk zawsop. Lai Siangtho hi ve aw, i pianthak nading zaw pen. Halleluiah. Tua man tua Lai Siangtho sung pan nuntakna a kicing om ahi ve. Tua mite in hong muhkhiat tak uh teh, a kicing nuntakna Jesu kiang pan hong ngah uh hi. Aw, ka zonzon hih pa hi mawk lo maw? Ka zonzon nuntakna hong pia thei hih Jesu hi mawk lo maw? Kum tampi ken amah thei lo ka na vakthap. ISIS ten mi thatthat a amah a sih ngamna uh hih Jesu a neih man hi mawk lo maw ci-in a nuntakna hong kikhel uh in. Nungkum khat bang Mizo gamah galkap bu khat tui hong kiphum ahi ve. Bang hang hiam cih leh ISIS te gamtatna pen na sia sa lua le a thahte uh in sihna a kihtak loh zia uh a muh takteh a nuntakna khoih kha, lawng kha. Aw, kei galkap bu ka hih zenzen hang innkuan sung nangawn a lungnopna ka neih lohpi uh. Hih mite in a sih ding tan a khamuanna nei a, nui kawmsa a si ngam cih mawk pen a lamdangpi hi ei cih hong thei uh takteh nuntakna Jesu kiang hong zuan in, amah a zuante Jesu in na na nial ngei lo ahih manin lungtai takin a hun hong zang thei ahi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, mi khat a puk ma-in hong kiphasak masa. Tua ahih manin Lucifer zong a puk ma-in kiphatsakna hong nei, hong sim kik dih vo le. Nang in na lungsim sungah en dih vo. Zu nek man hi lo, thaikap man hi lo, mi thah le mi suam man hi lo, nu le pa mawhna bawl man a, amah in a kia hih leitung kidensukna hi lo. Nang in na lungsim sungah ci lai ahi ve. Zatep man hi lo, kun za nek man, kun pawng nek man hi lo, a lungsimah hih a ngaihsutna hong neih takteh Pasian a tungah heh. Hong sim dih vo le. Vantungah ka kahto ding hi. Nihna ah Pasian aksite tunga ka kumpi tokhom ka koih ding hi a, ka koih ding a, leilu lam peka kikhopna mual tungah ka tu ding hi. En dih ve ua, hih lai-ah Pasian mualte, Pasian mual siangtho tungah nang na teng a kici khin napi in, amah mual, Pasian mual tungah, kikhopna mual tungah ka tu ding cin sawnsawn lai. Pasian koihna lungkim lo, amah le amah kikoih sawm. Lina ah meite tung pekah ka kahto ding a, sangpenpa bangin ka kipawl ding hi. Ka kibawl ding hi na ci hi. Ka nam nga tawh lawmpa leitung hong kiden na sia nai ve. Tuni ciang dong tua gu khalpi mah pawlpi sungah i gamah bang hanga pawlpi piangpiang hiam cileh ka ci hong om teh, siate sanga ken zong makaih thei ing cih lungsim i puak teh pawlpi kitamtam ai ve. A taktaka pawlpi khawng bek a kitam ding hi lo zaw in a kipumkhat ding. Mun khat a Pasian bia khawm ding, Topa pahtawi khawm ding, Pasian zong khawm ding, tua dinga Topan koih lai-a ka cih lungsim, kei ka cih i nuntakna tua hong pian takteh pawltuam lungsim hong om in groupism hong piang ai ve. Tua mah bangin vantungah zong dawimangpan ka lungsim hong neih takteh ama phoih ding hong zong ta. Lawmpa hong tu hithiat nawn lo. Pasian phat ding hong ngaihsun nawn lo in ama phoih ding mi hong zong ta. Ama nasep pen bang hiam cileh Pasian pahtawi ding worship leader ahih manin hih music lama siamte in ah hih dan banga gen uh ahi ve. Dawimangpa ahih ma Lucifer pen la khat vei sa leh a aw pen aw 12 suak khia lian ci ahi ve. Ngaih mahmah siam cihtaka siam. Tua a la hong sak lian nak leh pen leitung le vantung pen kilok hi ci ahi ve. Ling zak nopsa lua. Pasian nangawn in Lucifer in la sak a, a nungah seraphim te in ah backup na hong sep tak uh teh vantung pen lungkimna lungtaina bekbek a kidim hi ci. Nop ngiat ci mawk uh ahi. Pasian amaute in phat taktak uh teh phatna la hong sak uh ciang. Ahi zong aman a hih ding a tavuan pen bang hiam cih leh phat hi in, ahi hang lawmpan phat lo in langpanna hong rebel takteh, rebellious lungsim hong nei ta, lawmpan langpanna hong nei. Langpanna i cih pen kido gawp hi lo in sungtawng langpanna lawmpan hong nei in, Pasian langpan nopna hong geigei in hong sem in, a group ding hong zong, phoih hong zong ta. Tua pen tuni tan ah tua khaici pen na na om ahih manin, tua khaici na posak kei naknak leh nang pen thupha ngah ding na hi ve. Halleluiah. En dih ve ua, worship makai ki-om in ah, worship makai pen a team a om hi ve. Team a i om tak ciang, team khat ten worship hong makaih teh, dawimangpa lungsim a neite in ah, team dang a tute in ah, lawm dang ten worship makaih ciang amau la sa nuam se lo, diang nuam se lo. En in a khelhna teng uh zong, a ngei a nu huau phei en ve, tua la sak dan, a aw le a music kituak kei, a tawn dan mahmah en dih ve ua, kilawm loh dan ci-in pawlkhat le pawlkhat khawng ki-el-elna om mawk ahi uh tua dan bang. La siamte pen kuaten el hiam cih leh la siam loten el se lo. Siam a kisate mah in el se ahi. Tua ahih manin makai i cih pen kuaten el hiam cih makaite mah in el. Upa le upa kihazatna hong pian teh Pawlpi hong kitam. Tua ahih manin tunin tua khempeuh pen dawimangpa lungsim ka cih tungnun sawmna, tungnun utna, Pasian bat nopna, Pasian sanga sangzaw hih nopna lungsim himhim. Tua pen dawimangpa zia. Tua ahih manin ah den ciangin zong tungnun kituh Israel-te tungah Pasian a hehna hang, thukham suangpek nih, Aaron ciangkhut, manna kikoihna khampel, thukham singkuang sungah kikoihna hanga Pasian a heh nilohna pen a bul a kipatna a dang hi loin, hihte sung pana ka cih lungsim hong neih mana Pasian a na heh khin ahi ve. Nang in na gamtatna hi lo, na lungsim sungah ci photphot ahi ve. Tua ahih man tunin mawhna i cih pen i gamtat khiatnate hi lo, na lungsim a na ngaihsutte pen mawhna hi khin ta. Tua ahih man tunglamah Pa Pasian in na pumpi hong sawp siang sawm lo, na lungtang hong khel a sawm Pasian, laih a sawm Pasian. Halleluiah. Amaute suang lungtang ka lakkhiatsak dinga, satak lungtang ka guan ding hi. Amaute tungah kha thak ka pia ding a ci Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man hih dawimangpa lungsim ngaihsutna khempeuh lakhia dingin a thak Kha Siangtho tawh kalsuan khopna Topan hong tonpih nuam. Tua ahih manin tuni-in ah mawhna i cih himhim pen i gamtatna pan hong piang masa in, i lungsim pan hong piang tawm. Tua ahih manin leitungah mi gualzo i cih limlim pen a lungsim a uk zote. Lungsim uk zote pen mi gualzo pente. Khua khatah nupi khat na kapkap ahi ve. Amah nang kapkap na hia ci. Ka lawmpa si dinga ka ngaihsutte ka khasiat suak lua ci. A cina la hi peuhmah lo. A lawmpa si dinga ngaihsun tuattuat pongmaw lungsim kahpihpih cih khawng. Mihing pen i lungsim, i ngaihsutna khawng kilel mawk thei. Tuni-in ah na ngaihsutnate lel kenla. Halleluiah. Na ngaihsutna na lungsimte uk zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah vantung pana a kiatsukna pen a dang hi loin, ka cih lungsim hong neih teh, hih teng tawh lawmpa hong pha zo loin, ama pawl ding hong zongin vantungmi honkhat tua dan bang hong zol, hong zol in hong zol takteh, vantungah gal kidona hong piang ta. Galdona hong piang. Mangmuhna lian 13 sungah ensuk leucin galsimna lianpi Michael le a pawlte hong kisim ta. Vantung galdona pen Pasian le Lucifer kido hi lo. Michael le Lucifer le a pawlte, Michael le a pawlte in le Lucifer le a pawlte hong kido in, amau teng in ah Lucifer pen hih bang lungsim hong piak, hong puak takteh, Michael le a pawlte hong zo lo ahih manin vantung panin kikhiasuk in, Mangmuhna lian 13 sungah ensuk leucin tua lai kilang pen in cin. Vantung mi seh thum sungah seh khat. Khua khatah vantung mi seh thum sungah seh bangzah kikhiasuk ka cih leh seh 12. Tam peuhmah hi. Seh thum sungah seh 12 kikhiasuk. Seh thum sungah seh khat vantung mi leitungah hong kikhiasuk ta. Seh thum sungah seh khat hong kikhiatsuk takteh dawimangpa le a pawlte pen a omna peuhpeuh khuamial hong suak pahpah. Nang tungah zong tun gentehna in tui siang sitset tungah tuivom khat khiasuk lehang tui khempeuh ninsak datsak ahi ve. Tua ahih manin leitung a hoih a Pasian a bawl, Pasian a kipat cilin bangci, vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in awng thawlpi hi a, lim le mel nei loin tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tungah Pasian huih nung ci ahi ve. Tua ahih man dawimangpa le pawl teng kikhiatsuk ciang leitungin lim le mel nei lo, bang hangin dawimangpa le a pawlte hangin leitung kisia. Nang le kei zong Adam le Eva in singgah a nekna hangin mihoih ding kim lai misia kisuak in gup a kulte kihi ta. Ma, tua dan bang om napi in ka thangah mahmahna pen bang hiam cih leh tuate kimah Pasian huih nung ci ve aw. Dawimangpan bangzah takin sia ta leh Pasian uk veve. A ut bangin gamtasak lo. A gamtat mawk ta. Na zukham sialin Topan ong cing hi kei leh na tuklup hun tam ngel lo dia. Maw. Zukham pipi Topan ong kep gaigaina pen a dang hi lo. Zukham teng ong ken khawng kikhuk le ho bangmah ci lo zawsop ai. Tu zingsang in ni ong suak in ah nitak ciang tum kik ding, bang hang? Pasian hehpihna hang. Mihoihte tung bek a ni suak loin i vekpi a tungah ni ong suaksak. A taktakin Topa hehpihna tawh kidim hi kei leh kem a lut khempeuh a ding tuni ni ong suak lo ding ahi ve. Kem lut kul liang a ci leng hi tuan ken Topa zong nuam ih te maw. Tua ahih manin Pasian in bangzah takin leitung sia ta leh uk veve a kem veve Pasian, hehpihna tawh kidim Pasian. Halleluiah. Tua nuntakna a nei Pasian in na nuntakna tu ciang ong kepna pen Topa tungah lungdamna koh ding hi zaw ahi ve. Tua ahih man tua Pasian i nasepna i cih pen leitungah tu laitakin zong hih lai-ah leitung pen a ukpa khat om in, Thessalonika nihna a lian 2na sungah restrainer cihna a khampa om ahi ve. Kua kham? Dawimangpa le a pawlte a ut bang a gamtasak lo ding a kham om ahi ve. Ei, tunin nang kem nong lutna pen a dang hi loin a khampa Kha Siangtho in kem lut nopna ong pia hi zaw. Dawimangpan pen na lut loh theihtheih nading a nang semin tun zong, kem sungah zong vaibuaina a tuamtuam, phone tawh zong a tuamtuam ong omsak ding. A eng tuate khempeuh awlmawh se lo a, a khampa Kha Siangtho i deihna bang, ei, ka innkuan sungah, khua sungah nasepna ah a tuamtuam om ta leh ciah vet lo ding ci khensatna nei a, Topa tawh kizopnopna na neih nak leh na tungah Topa nang sem ding hi. Halleluiah. Khatvei khutbetna Topa pia khawm dih ni guai. Tua dan bang zia Topa nang sem in ah, Piancil a lian 1 a neu 3 nang simsin vua leh. Piancil a lian 1 a neu 3. Pasian in khuavak om ta hen ci-in, tua ciangin khuavak hong om pah hi. Khuamial khempeuh panin Topan khuavak om hen ci-a, tua ciangin khuavak hong om pah hi. Tuipi tung tengah khuamial lai-in, khuamial bikbek om nawn lo. Topan khuavak om hen a cih ciang khuavak om pah. Topan piangthak in hong cih nak le piangthak hi pah. Halleluiah. Tua ahih man pianthak, gupkhiatna in Pasian a hi. Gupkhiatna i cih pen Pasian a. Tua ahih man Topan khuavak om hen a cih nak le khuavak a om pah. A mial sung panin khuavak a hem, khuamial khempeuh a hemkhia a khuavak a koih Pasian. Tua ahih man nang sung pana khuamial khempeuh a hemkhia ding nang hi lo. Pasian. Halleluiah. Nang hoih sawm lam hi lo. Pasian in hoih hong ci peuh in tua letkhan lecin hoihna pen a luluang piang pah hi ve aw. Amen. Pasian in mawh lo hi a cih khit nungsang kuan mawhna guan thei ding hiam ci ven. Tua ahih man tunin, tuni-a i gen ding khempeuh pen, tutu i gen ding khempeuh nang sep hi lo, Pasian hong sepsak sa hi ve i gen sawm. En sep teitei, va sawm in va pauan teitei sawm e. Pasian nasepna sungah Kawlpau i zat khak ciangah a piang thei lo ve pauan. Den kei sawm in tua pen nang pauan lam hi lo. Topa hong sepna sungah na hih ding pen bang hiam cih leh tu hithiat dingin Topa hong sepsak khempeuh amen na cih nak leh nang a piangthak hi pah na hi. I Kawl a Sia Thang Khan Thawn in ah, Camp cih khawng, crusade cih khawng, tut thithiat khephek lenlan kawm a vantung gam tunna hi. Tua dingin ah Topan hong telsak ta hen. Pasian in khuavak om hen hong cih nak le tua i gen kammal tungtawn nang tungah khuavak hong tung ding. Aw, hi mai maw taw. Topa, ka mawhna nong maisak lam tel ing ei. Lungdam lua ing ei ci hong piang pah kheukheu. Tua pen khuavak nasep ahi ve. Khuavak nasep pen tua in i nuntakna ah sutna lianpi hong sem ding. Amen. Tua ahih man tuni-in ah nang thalawh hi lo, nang sep hi lo, Topa hong sepsak bangbang sungah lungkim taka na om nak leh Topan khuavak om ta hen ci-a khuavak hong om pah hi. Halleluiah. A kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian ahi hi. Tua ahih man tua Pasian thu in leitungah khuavak hong puak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah a kipat cilin thu om, tua thu pen khuavak hong puak. Khuavak taisuah theih nading a Topan na hong sepsak. Tua ahih man tuni-in ah na pianthak nang pen tui ahi Pasian thu tawh. Amen. Tui le Kha Siangtho tawh na piangthak ding uh hi, Topa Jesu'n ci ahi ve. Hih lai munah tui a cih pen tui kiphumna hi loin Pasian kammal tawh. Na nuntakna a kammal in nang hong khoihna bangbang gupna hong tung ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian thu tawh, Pasian a pawlpi thu tawh tui bang a sawp bangin tuni-in nang na nuntakna thu tawh hong sawp siang dingin, tua hong sawp siangna tel a kei a hi ci-a na nuntakna sungah na lak nak leh nang sungah khuavak hong piang ding a, khuamial in nang hong susia zo nawn lo ding. Amen. Tu tungah i gen ding pen kha nih a kikhom lungdamna hi lo. Kal khat khit ciang a bei pah lungdamna hi lo. Sih theih nawn lohna zatui hong kisun ding ahi ve. Halleluiah. Tua pen na mihing tawh na ngaih leh hong lut zo lo dingin, lungsim tawng tawh na ngaih leh na tungah hong sungtum dingin, na sungtawng pan lungdamna hong phulkhia dingin, van dawn dongah tua tuinak hong kizomto ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ei a pen kha nih ciang bek a khom ding khat veivei lungdamna thu kila kha in tua la nawn lo ding. Halleluiah. Tua ahih manin tua pen thanem le thahat tawh kisai lo. Nuntakna Topan hong piak pen a dang hi lo in tawntung nuntakna. Dawimangpa in zong a suksiat theih nawn loh nuntakna. Halleluiah. Tua ahih manin nang a pen tua dingah Topan hong sepsak a kammal, Pasian kammal tungtawn Topan na hong sep ding kammal ahih manin, tua tungtawn na nuntakna sungah lamthak, kalthak nong suan a, nong sep nak a, nong pai nak a, Topan nong lamet nak leh Topan na hong sem ding. Tuate camp lut in ah i man cianga lawmte tawh kimawl ngeingai in, ahih kei leh lup hun ciang lumsuk miai lelin, a maban ka zom ding la ci nawn lo a, lunggulhna takpi zong nei mel lo, dangtakna taktak zong nei khol lo, neih leh lah hampha, neih kei leh lah a zian cih tawh pai mawk tawh na nuntakna sungah tuate kingah lo. A Lai Siangtho sung bang ci, a sangna, van a sang belna ah Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Na deih leh na ngah. Ka paina a tamzaw mi piangthak lungdam cihte pen gupkhiatna taktak a kigen ma, mawhna thu kigenna donga ihmu thei nawn lo, patau. Aw, kei si mawk leng hell a tung ding hi mawk veng e. Mawhna thu i gen bang ciah lau in, thu khawng ngen ngen in Pasian tawh kiho in a hiang bangmah lah a phi ngah thei lo. Siate kiang pai in hong dong kei, a hiang bangmah ngah thei lo. A sawtna ciang cihna hong thei lo a tawp kuan. kem tuah ding taktak khawng cianga hong kitel pan cih khawng om ai. Kapkap mai. A suahtak nang thei lo cianga nui zo mahmah lo. Lungdamna hanga khitui luang zo mahmah lo. Aw, kei mi kamsiapi hing. Kei mi hamsiapi hing. Kei pen hell a tung ding ngiat mah hong kibawl hi ci amah le amah kipiapia in, tua dan bangteng tawh nuntakna patau in, buai in, ihmu thei lo in, khang lo le lah lau in, tua dan mah a nuntakna om a, a sawtna teh amah a zong nuntakna a pia Pasian in nuntakna gupkhiatna a tungah a tunsak lam hong theih teh lungdam lua in, amah pen bang hong kimang ta, sual nawt hong kimang ta hi. Sual nawt hong kimang kapkap in, kapkap in, a sawtna teh kam thak khawng pau in, kam tuam khawng pau in, lungdam lua in, a nu a pa vei in, nakpi takah a nuntakna kilamphatna hong piang in, tua mi nuntakna sungah Pasian nasepna lamdang piang in, tua dan bang mi a pian nadingin tuni nang zong na nuntakna lunggulhna takpi tawh hong pai inla. Halleluiah. Ka sap mi tam, ka teel mi tawm, Topan ci. Tua man tuni nang pen Pasian teel na hih lam na kitheih kul ahi ve. Sap hih pong mawk pen guai nuam tuan lo ahi. Sap hih ciang pen thupi napi in, a hiang a teel i hih ding thupi ahi ve. Tua man tua Pasian teel na hih theih nadingin nang pen lampi man na tot lam hi loin na lungsim tawng hong en Pasian. Hih lungsim hi vawh a en Pasian. A deih mite tungah Topa nopna tun. Halleluiah. Tua man tun na deihna ka le nang a din Topan khuavak hong tangsak ding a, hih leitungah nang a din Topan vantung gam nopna hong phut ding hi. Halleluiah. Vantungah na deihna kicin mah bangin hih leitungah hong kicingsak ta in, tua deihna kicinna taktak pen Jesu ah tawlngakna hong piangsak in, ni le khate tannate hi nawn loin tawldamna Jesu in hong pia, tua pen Topan i vekpi a i neih ding hong deih hi ve aw. Tua na neih nak le bangmah na neih loh hang na hauh lam hong theisak dingin, na cin na kei ta le na dam lam hong theisak dingin, na nuntakna mawhna nei na kisak kawmkawm a Jesu ah mai na hih lam hong thei dingin, tua lungkimna Pasian kammal Topan koi Kha Siangtho in nang sem ding ahih manin, tua a nei thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua neih nadinga pen thalawh hi lo, thalawh hi lo. San kul. Bang tawh, khut tawh hi lo, mit tawh hi lo, bil tawh hi lo. A hiang na bil panin zakna hong piang dingin, zakna panin bang piang ding? Upna hong tung ding. Tua upna hong tun takteh, tua upna pen gupna i ngah nading a kicing a Topan hong koihsak ahi ve. Halleluiah. Tua i neih theih nadingin tunin sanggamte, nang hih lai-ah mawhna hong kipatkhiatna, ka cih lungsim dawimangpa lungtang na sungah Pasian suan loh singkung hong pona a hang, Eva tungtawna tua khempeuh Topa Jesu in ka Pan a suan loh singkung khempeuh kibotkhia ding ci ahih manin, tunin tua siu a kisuan loh singkung dawimangpan ama lungsim nang tungah hong tuh sawm a, i pi i pu Evate, Adamte tungtawn a hong piang tungtawnin nang na suahtak nadinga Pasian in singkung hong po, hong suansak ding, nang tungah a tapa tungtawn piang ding thu pen tu tungin ah gen le pulak nuam ih manin, hih hunte sungah na hun manphate hong zang a, Topa tawh hun manpha a zang khawm dingin Topan thupha hong pia ta hen. Le tua zah ciang mate, tua pen tan dingin ah ci phot ni in ah, hong tam lo leh lah, uin zong an tam lo leh mate, ngai zo lo, lua lokhia kik thei ciang tam lo lo, tua teng kimuam phot ni in ah, nitak ciang hun nei kik ding a ban ni lai ih manin tuate khempeuh Topan makaih hen la, ama hoihna Topan musak ta hen. Lungdam e le si.